Асхыс аймааның ӱгредіг пӧлиинің тоғынҷылары наа кинде «Ах чарыхха» сығарыбысханнар. Ол хакас ойыннарына чарыдыл парған. Амға теере прай даа хакас спорт ойыннарының пірге тудынҷаң правилалары чох полған тізе, пірдее саба полбас. Кӧзідімге, тобит ойында ікі алай аннаң даа кӧп кізі араласча. Ағаа хоза нинҷе тус пирілчеткен полғанны кізі чоохтап полбас. Надо книга пас саларға, чтобы кізілер ундутпааннар пістің ойыннарны чізе. И прайзы тееннер, Александр Гордеевич пускай пассын, чоохтас салғабыс хайди пазарға. Піди кӧргенде, литература уже пістің полған анда. Кемнің, Бутанаевтің книга полған, тадар ойыннары анда полған. Анаң, ниме, Кустова даже кандидатская диссертация пас салған тадар пала ойыннарының. Асхыс аймаандағы физкультура ӱгретчілері паза методисттері хада чӧптезіп, спорт правилаларын пірге чыып, пічікке кир саларға чаратханнар. Мында олар прай 10 ойын кӧр салғаннар. Иди наа ӱгредіг чыындызын тимнирінде ӱгретчілер Валерий Сагалаков, Леонид Чертыгашев, Виктор Тодинов паза даа пасхалары ӧткін араласханнар. Олар пос ахчазына хозып, Хакас книга издательствозынзар 100 экземплярға чахығ иткеннер. Анаң чылдаң чылға піс, ниме, Асхыс районда первенство района иртіргебіс тадар ойыннарының, палалардаң хада. Сразу чӧптескенде 12, ниме, ойын кир салғабыс. Анаң, ниме, следующий ойыннар иртіргенде, ниме, аттың чарыстарын чох идібіскебіс, потому что палалардаң кӧрзең, вдруг, ниме, анда травма полар, ну, хорғабысхабыс. И вообще, анда пу островта иртіргебіс, базанаң чалаң килчелер, анда ээсінең чалаң килчелер, ну, сағынчабыс, кічіг кізілерді иди тоже ирелебеске. Чоохтирға кирек, хакас ойыннарының правилалары кинде полған на кізее туза полар. Уламох ол физкультура ӱгретчілеріне аймах марығларны иртірерге чахсы хабазар. Кӧзідімге, Казановка аалның музейінде чыл сай Хакасиядағы олғаннарға хакас ойыннарынҷа улуғ марығлар иртірілчелер. Мында оларға ӧнетін дее орын пӱдіріл парған. Николай Устиновичтің чооғынаң, орыстар даа хакас ойыннарына хынып ӱгренчелер. Палаларына читірерге кӱстенчелер. Прай ниме хоза хонҷых регионнарда мындағ кинделерге чахығ итчелер. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.